Donc en fait, là on a une version du chant déjà qui s'améliore petit à petit avec l'écriture. Parce que ce qu'il faut dire, c'est que c'est un vieux chant, c'est un ancien chant populaire et qu'on essaie de revisiter en langue Inzebi. Et voilà, donner une certaine coloration. Voilà, voilà ce que ça va bien donner. Donc là, j'ai le texte devant moi, j'essaie de retoucher en répétant, voilà. Wei bonda mambutata, wei mufui shabato noi, me yava busu bwawe, moi mouté ma sombona. Donc, wei bonda mambutata, oka. Wei bonda mambutata, wei mufui shabato noi, me yava busu bwawe. Na mutema songona metatena makwa wanikeli meruta butana mebewa malumbi meme mukalo huwe kelime wenave mebukia ngatata mekipa imbu wedimbu leme wawave memalongu eme kumame wenave mebukia ngatata mekipa imbu wedimbu leme. We have a memo, we have a memo. When I remember King Tata, I keep a memo, Tata, then become one. Encore reprend. We born the mambo tata, we move we shabbat moi, e yava busu bwawe, na monte ma sungona. Metata na makwa. When you tell me, Utabutana, never am I lumbi man, Mukalo who a kelly man. When I've a mebu kenga tata, make keep a imbu wedding lemon. Well, I've a memo itata, then become a man. Akum, akumwam, then be when you come a man. Well, I've a memo itakumwam. Akumwame, akumwame, tembi wani kumwame, wewa meme moi, akumwame. Mochi mumelota, dimuwe keleme, akawe nyanga sume, meshi tumbe veni. Yoga, tembi abakongo, wabante binamba duma, wewa komo malongo mochi. We mukeli abatu, yoga tembi abamwele, wa mitoro na bakota, we uyebi malongo mochi, we kumwame, tembi akumwame, tembi wani kumwame, we waweme moi, akumwame, akumwame, tembi wani kumwame, we wa c'est des choses. Mewa kele mangi di mawe, mukeli abatu bochi, we misu pana na mume. We pishu me rubu vera. Donc c'est parti. On enchaîne directement. Ouais. We pishu me rubu vera. Ah, ouais, ça va, je vois. C'est pas facile, hein, écrire un chant en langue. C'est pas facile. Il faut prendre du temps, répéter, répéter, voilà. Et bon, si on remarque que les parties ne sont pas très agréables, bah, on retouche. On refait les phrases et on essaie de voir comment ça peut rimer, en fait, au niveau musical, par rapport à la production musicale qu'on a mise en place et voir comment ça peut passer, voilà. Donc, voilà un peu de façon ramassée une séquence de composition d'un chant en langue Inzebi avec la musique, là, la musique en fond que j'ai joué sur logiciel, bien sûr accompagné d'une guitare, d'un synthé MIDI.
en plein clavier maître plutôt, avec des logiciels. Donc c'est la musique électro en fait. Voilà, il y a un peu de l'audio, de l'acoustique avec la guitare notamment, mais la majeure partie de la musique c'est joué sur logiciel. Voilà, donc c'est assisté par logiciel. Mais bon, ça ne prive pas, ça ne manque pas de qualité musicale pour autant. Oui, bon, maman, tata. Ouais, mon fils, Shabbat, moi. Et y'a babou sous bois, n'a monté ma songona. Mais tata, n'a ma croix. Ouais, nickel, il me route au boutin. Mais veuille, ma lumbi, même. Mon calo, ouais, qu'il me. Ouais, n'a même bouquin, tata. Mais qui paye, m'boua, d'imbolème. Voilà, donc merci beaucoup à tous de vos retours, merci de votre aimable volonté de vous commenter, de liker, de partager. Voilà, c'est important parce que on voudrait aussi valoriser nos langues. Les gens chantent souvent en lingala, ils ne comprennent pas, mais ils chantent. Donc nous aussi on s'est dit, ah, va-t-on toujours continuer à chanter dans les langues des autres? C'est vrai, c'est une langue africaine, mais bon, ce n'est pas la langue qui est parlée au Gabon. Au Gabon, on a le Djibi, on a le Fan, on a beaucoup de langues. Donc le but ici, c'est aussi ça. C'est vraiment valoriser nos langues, montrer la beauté qu'il y a derrière, que musicalement parlant, si on se met à vraiment travailler les textes, vous allez remarquer qu'il y a une certaine beauté qui se dégage. Voilà. Il n'y a pas que le Lingala qui est une belle langue lorsqu'on chante. Il y a aussi le Djibi. Il y a aussi le Kota. Il y a aussi beaucoup de langues. En fait, toutes les langues sont belles. Mais il suffit de voir comment est-ce qu'on sublime ça, quelle est la couleur qu'on met derrière quoi, pour accompagner le texte. Voilà. Je pense que si le texte est accompagné d'une bonne couleur mélodique et que c'est bien chanté, bah, la beauté y est. Voilà. C'est tout. Donc, merci à tous et que Dieu vous bénisse.